Mesdames et messieurs, le commandant de bord a allumé les signaux lumineux. Nous allons commencer notre descente vers Bastia. Nous allons préparer maintenant la cabine pour notre arrivée sur l'île de Beauté. Nous vous invitons à bien vouloir regagner vos places, attacher vos ceintures, redresser les tablettes. Je voulais également parler de UNICEF, dans quelques instants nous allons également passer en cabine de faire une collecte pour les enfants dans le besoin. Nous vous remercions pour vos éventuelles donations. Ladies and gentlemen, the captain has switched on the fasten seatbelt signs for making our approach now. Into Bastia, we'll be landing in next 15 minutes. Please return back to your seats, fasten your seatbelts, put your seats in the upright position for landing. We'll also be coming in a few moments to do the onboard collection for UNICEF. I'd like to thank you for any donations you would like to make.